Jesu thokik hi. Halleluiah. I vekpi in ah sagih vei halleluiah ci-in ah awng phot dih ni. I ding dia, ding ni, i vekpi in ah ding ni in ah, i khutte lam ziahziah ni in ah. Tua thawhkikna pen ei a dingah a manpha penpen hi. Khristian i hihna pen Jesu hong kum napi in ah hong nungta kik lo hi leh, tua a kibawltawm milimte mah tawh kibang ding hi. Ahi zongin ah tu zingsangah i dawn thawhkikna hi a manpha. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i vekpi in ah sagih vei halleluiah ci-a awng ding hi hang. Amen. One, two, three. Halleluiah. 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 Amen. Tu kik ni ei le. Jesu pen thokik takpi hi. Jesu pen thokik takpi hi. Amah thokik takpi hi ci-a a um thu-um mite hi hang. Tua i upna mah tawh Khristian nuntakna a kalsuan khia hi hang. Amen. Den in ah i gen ka simnop Lai Siangtho mun teng siapa in hong sim khin in ah, ka deihna bulpi mun nih hong sim lai ning in. Matthai 28, Matthai 28:6na le 7na. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khin ta hi. Hong pai unla, amah a kisialna mun hong en un. Tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah, sihna panin Jesu kithosak khin a, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. Hih pen kua i gen hiam cih leh vantung mite i tangkona hi. Vantung mite in ah Jesu han ah a hawh Mary te lawmta kiangah a na genna hi. A masa in ah den a Lai Siangtho simna tungtawn in ah, hong pai un, a kisialna mun hong en un, pai mengmeng unla, va gen un. Tua teng hi i gen noppi. Hih munah sawlna om hi. Sawlna bang om hiam cih leh khatna ah hong pai. Vantung mite kiangah ama lamah pai phei ding. Mary te lawmta in ah neh phei ding. Nihna ah en ding. Jesu hankuang tua a kisialna mun pen tua mite in ah en ding. Bang hang? Teti ding. Tua a man sitset ahihna a kilangsak ding. A thumna ah bangci, pai mengmeng ding. Tua a muh teng uh pen man hi ci-a a genkhia ding. Pai mengmeng, pai mengmeng ding. A lina ah gen ding. Hong pai, tua khit tak ciangin ah hong en, tua khit tak ciang pai mengmeng ding, tua ciang gen ding. Tua thu tu zingsang in ah hun tomno sungin ah gensuk nuam hang. A masa in ah hong pai, hong en un. A neu 6na i simna om hi. Jesu sihna panin ah thokik taktak ahih manin a kivuina han hawm hi. Tua hi a thupi. Denai Lai Siangtho simna ah Jesu pen si hi, thokik khin hi ci-in ah sim hi hang. Ahi zongin ah a han na hawm kei leh pen khem napi hong suak leuleu ding ahi ve. Tua hi tak ciang vantung mite in ah hih Mary te lawmta kiangah bang ci hiam cih leh, hong pai un, hih munah Jesu a kisialna mun mu hi uh teh. Amau in ah bang a na mu hiam cih leh, tua laitakin ah tua Mary-te lawmta bangin ni nga ni-a thupiang teng, Jesu kimanin ah singlamteh tungah kikhai a, a khut kikilin a khutte panin ah sisan luang a, a pang kidawtin sisan luangin a kimna teng mu ding a, a lu tungah ling lukhu a kikhutsak mu ding a, a khe panin ah sisan a luanna teng mu ding a, tua teng khempeuh ni nga ni-a thupiang teng khempeuh a mitkha uah om thapai kha ding hi. Ahi zongin ah hih munah hih Mary-te lawmta in Jesu a kisialna mun zuanin ah hong pai mawk uh hi. Hih in ah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu hong thawhkik zawh a masa penpen vangliatna a kilatna pen koi ah kilang hiam cih leh, Jesu luanghawm a va en ding, daihawh dingah a pai Mary-te lawmta tungah amaute muh tektek in ah na lamdang piang masa hi. Tua ahih manin ah tu zingsang in ah biakinn i paina pen Nipi ni sim a a kikhawm ciang hi lo a, Jesu han ah daihawh a a va paite hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah Jesu han ah a hawh a a pai Mary-te lawmta bangin ah biakinn zuanin zingtung in ah ihmut suakpi a i paina pen Pasian vangliatna, Pasian in na lamdang, nangma mit tektek tawh, nangma tung mahmah pan a lamdang vangliatna musak ngiat ding hi. Halleluiah. I lamen ngei loh, i up ngam loh thupha ei a dingin ah hong pia ding hi. Bang hiam cih leh, vangliatna na lamdang a pian masak penpen Jesu thawhkik khit ah Mary-te lawmta tungah kilang masa pen hi. Tua ahih manin ah hih munah zingtung in ah ihmut suakpipi a i paina pen Pasian in ah i innkuan sungah, i mimal tungah vangliatna, a kei na lamdang lianpi musak nuam hi ci-in ah gen nuam hang. Jesu han hawm hi. Vantung mite in ah Mary-te lawmta kiangah, hong pai dih un, hih mun hi a kisialna. Hong en ve vua. Joseph in ah Jesu luang la-in tua a Jesu han sungah a phumna mun Mary-te lawmta in zong a muhsa uh hi kha ding hi. A mun zong thei hi. Tua ahih manin ah a luang a kikoih zong mu kha ding hi. Zingsang dai hoihna a va pai uh tak ciang Mary-te lunggulh pen bang hiam cih leh tua Jesu luang mu kik ding, a si, a luang hawm mu dinga a va pai uh hi zen hi. Ahi zongin ah tua Mary-te lawmta kiangah bang kilang hiam cih leh vantungmi hong kilang mawk hi. Vantungmi hong kilang hi. Amau muhna pen Jesu luang hawm hi napi-in, ahi hangin ah hunte kikhelin, hunte hong kikhelin bang mu hiam cih leh Jesu a nungta in mu mawk uh hi. Bang hang? Jesu thokik hi ven. Jesu thokik hi. Dena i gensa bangin ah Jesu pen hong thokik lo hi zenzen leh eite upna in a mawk napi hi. Tua manman zong Paulu in a laikhaknate ah Jesu thawhkikna om lo hi zenzen leh a na ci ahi ve. Timote-te kiang a laikhakna. Thawhkikna om lo hi leh hih i upna in a mawk napi hi. Ka thugen gente uh a mawk napi hi a na ci ahi ve. Tua hi tak ciangah Pasian, leitungah Pasian tam mahmah hi. Pasian tampite sungah ei Pasian, a thokik, vangliatna tawh a kidim amah bek hi. Tua ahih manin ah i biak Pasian, i up Jesu pen biaktak hi. Khial lo hi teh. Khial lo hi hang. Halleluiah. Buddhism-te i a makai Gautama a kici, amaute Pasian si ahi, mihing hi, si hi. Tu dong ciang mah thokik lo hi. A han hawm peuhmah lo. Tu bangin va en lai leng a guh them om lai na mel maw? Pasian tampi a si om hi. Muslimte makaipi a Pasian uh Muhammad zong si hi. Mihing hi. A han hawm peuhmah lo hi. Tua khit tak ciang Hinduism-te makai Brahma zong si hi. Communism-te makai Marx zong si hi. A hante tu dong ciang hawm kici nai lo. Tu dong ciang hawm kici nai lo hi. Tu dong ciang mah amaute thokik hi cihna zong om kiza nai lo hi. Ahi zongin ah Jesu pen a sih ma-in ah ama pianzia ding teng khempeuh zong a gen thei Pasian hi ve aw. Dena siapa i a simna ah i Lai Siangtho sim nading khat a a genna ah Jesu pen aman genkhol ahih tak cianga ni thum khit ciang thokik ding ci genkhol ahih tak cianga Pilat kumpipa, Pilat mangpa kiangah thu kizasak. Aman tua danin a gen ahih manin ah amah pen kikhukha ding hi. Thusia lasia om ding hi, tua ahih manin ah a cing dingin ah thu pia in ci-in ah thu tuamtuam la tuamtuam tampi om hi. Kicing dimdem hi ta mah se leh Jesu thokik veve hi mawk hi. Ama thawhkikna pen a kiciangtan thei lo, a kidal thei lo thawhkikna ahih manin ah kuakuan a kidal hang kidal thei lo hi. Tua pen amah Pasian ahihna a kilatna hi. Mite in ah, galkapte in ah tua Jesu thawhkikna a theih uh tak ciang, hih pa pen i kumpipa Pilat in a mu leh za leh hih thu peuhmah piang lo ding. Ahih kei leh mipite in thei leh pen hih peuhmah a beisa hun in ah ama thu kilim gen mahmah leh mite in ah umin zui-in mi tampi ama nungzui-in a ngah khit banah hih thu pen mite in thei lailai leh mite, mipite khempeuh in amah umin eite langah pang ding uh ahih manin ah ci-in ah galkapte in thusia bawl uh hi. Thusia bawl hi. Ama thawhkikna pen mite in ah zan in ah guk sim, lakkhiat sim, a nasem, a nungzuite in ah gukkhia sim hi ci-in ah tua hancingte sumguk nekna tawh Jesu thawhkikna tu dong ciang mah Jews mite in a up zawh lohna uh hih thu hang hi. Jews mite in a up zawh lohna uh hih thu hang hi. Amau up lohna pen bang hiam cih leh tua galkapte i zuau genna hanga tu dong ciang mah Jesu a na um nai lo hi. A nihna le a tawpna dingah pai mengmeng ding, gen ding. Hih pen vantung mite mana a na gen hi. Pai mengmeng un, va gen un. A neu 7na ah na gen hi. Pai-a ahih takpina i muh khit ciangin ah pai mengmengin tua thu i gen ding, i va pulak khiat ding. Jesu thawhkikna panin ah a hong piang lungdamna thu i pom khit ciangin tua lungdamna teci ahi dingin Jesu in hong deih hi. Zani takinah Upa Khupno thugen pen tha ngah mahmah hi. Teci ahi dinginah hong deih. Teci a pangpang ding sanginah teci ahi ding a kilangkhiasak ding hi vaw hong deih. Tua man mah inah vantung mite in Mary te lawmta kiangah pai mengmeng un. Ama kikholhpih a nungzuite kiangah gen un. Ahih kei leh a innkuanpihte kiangah gen un. A innkuanpih a cih pen tua nungzuite mah hi. Ama i unau sanggam suahpihte hi lo lai hi. Va gen un, amah pen Galilee gamah pai khin ding hi. Na mai vuah om ding hi. Na muh nop uh leh va pai un ci-inah gen hi. Tua ahih maninah Jesu thawhkikna ei thu um mi ta dinginah a thupi penpen, a thupi penpen hi. Zingsang phalvak tunginah Mary te lawmta inah hih banginah Jesu hanah hong paina uh. Zingsang lol limlim zong pen thupi sa hi ngei. Nasem inn lam bangah pen khua lam bangah zing lola lo kho tantan ten nikhat thu ah pen a lo mah uh tampi zo. Tua hi tak ciangah an lak tak ciangah amau pen an a kum a kuma a nek ding uh nei ahi ve. Zingsang lol inah, zingsang lolna hanga zong thupha tampi, thupha tampi om hi. I theihpak dinginah Kumpite nihna a lian 6na sung bangah, Elisha te, kamsang Elisha te bang a nasempa zingsang tho baih-a, zingsang tho baih-a khuakim teng a et leh a nasempan bang mu hiam cih leh khuakim teng khempeuh ah galte bekbek, galte bekbek mu hi. Hih lam en leh galte mu, hih lam en leh galte mu, a nung lam en leh galte mu, a pang en leh galte mu. Pasian nasem siampipa ahih leh amah inn sungah ahi zonginah siampipa in zong a telna ciang khat om khin ding hi. Ahi zonginah Pasian nasempa in zingsang thawhbaihna inah tua kimah a om mithat nuam, Pasian nasempa a bawlsia nuamte a man mu ahih tak cianga, ka lai Topa, i kimah gal bekbek om hi, i kimah gal bekbek om hi, ci-inah a Topa kiangah thu puak thei hi. Tua ahih maninah hih zinglolna i cih in zingsang i lol cih bek zong hi tuan lo a, kha sung mahmah zong bang thupi hiam cih leh i pianthak ding veve zong a masa lamah piangthak leng hoih hi ei. I kikhel ding veve zong kikhel baih leng hoih lai. Tua hi vaw thupi. A kikhel masasa bel Pasian ompihna a ngah masasa hi mawk ahih tak cianga a nuntakna nuam sa masa hamtang hi. Nopna ngah masa hamtang hi. Tua ahih tak cianga i kikhel ding veve le zong a hun lap. Sia C.K. Khai thugen ka thangah mahmah khat. I kikhel dinga ahih leh zong i pumpi, i zat a tuamtuam ten hong nek tum ma-inah i kikhel ding cinah a gengen tha ngah mahmah hi. I kikhel ding tampi om a, ahi zongin i kikhel zawh nai loh om hi. Ahi zong tuate khempeuh pen a khel nuam vive, a khel nuam vive hi hang. Tua ahih manin ah hih Jesu thawhkikna in ah i zinglol in zong thupi a, upna sungah, upna sungah i kikhel ding veve, i up ding veve, i sep ding veve, na khat peuhpeuh a sem masa, a bawl masa, a tho masa i hih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tuate tungah na lamdang, Mary te lawmta tungah na lamdang a pian mah bangin vantung mite kilangin ah Jesu han ah na lamdang a kilat mah bangin tuni zingsangin ah Jesu han ah a hawh, Jesu han ah a pai, Jesu a lunggulh mite in ah, mite tungah, innkuan bangkua kim mimal tungah, Mary te lawmta tungah na lamdang a pian mah bangin, Mary te lawmta na lamdang a muh mah bangun, Jesu thawhkikna thu, Jesu nungta takpi hi ci-in ah amaute in ah tangko in ah a vakkhiat mah bangun, tuni zingsangin ah daihaw a hong pai nu le pa, u le nau, a kuamah ciat tungah Pasian in ah na hong sem henla, Kha Siangtho ompihna eite tungah hong tungkim ciat ta hen. Tuni-in ah Jesu thokik takpi hi ci-in ah a um thu-um mite hi hang. Tuni zingsangin ah i daihawhna tungtawnin ah Jesu i vangliatna, Jesu thokik ci-a mite kiangah a genkhia zo ding teci ahi ngiat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Thungetna, hun zawh lungdam kohna le nek le dawn adingin ah thungetna ken hong nei suak ning.